Paul Weimarskirch, de Burgermeester vun Schëffling, 12.000 Awohner, iwwer 100 Nationalitéiten, als Gemeng Natur pur rundëm, a an den Ranner d'Geschicht vum Schmelsäbechter. Also d'Kultur lieft jo vun de Leiit a vun de Vereiner. An Matzen an der Urschaft ass en Centre kulturell. An do treffen sech am Juni 500 Delegéierten aus verschiedensten europäesche Länder fir Kultur ze summen ze erliewen. S22 steht fir Dynamik, S22 steht fir etwas Neues. Am mir freuen uns am Juni vun demselwechte Joer den Eurofestival zu organisieren, den Treffpunkt vun iwwer 500 Gäste, die op Schëffling kommen, an Kultur a Sport mat den deelen. Schëffling eng oppe Staat, eng konvivial Gemeng, eng nohalteg Gemeng.